Tutto è nato, Internord, dicembre 2015, siamo qua con gli amici a bere un taglio, a mangiare qualcosa, perché? Ma i due amici che si trovano hanno detto: "Ma là sêstu stât?" O soi lât a Rome. Lât a Rome, ma sêstu deventât une persone un pôc, ma insome, il lavôr, biel lavôr. Ma viodût ce machine che o ai? No, anìn fûr, che ti fâs viodi le machine. Van fûr e viodin le machine, un Mercedon grandissim, ma ce machinon che tu âs cjapât. Chel ca al va dongje e al dîs: "Sì, ma e je dute sgrifiniade, ma ce isal sucedût?" "Ho avuto un incidente a Roma. Ho avuto un incidente, ai cjapât sot un politic." Capît che tu âs cjapât sot un politic, ma dute sgrifiniade, il tet ruvinât, il cofano, ma sì, ai capît un incident, ma ai capît che tu âs cjapât sot un politic, ma ce isal sucedût? Ai cjapât sot chel politic li, dopo mi scjampave dapardut, al è corît. Oh!